Hello. Tua kong gen nop le kong pulak nop thu in ah bang ahi hiam cih leh, Kha Siangtho, Kha Siangtho thu tawh kisai hi. Tu hun pen hun nunung hi in ah Kha Siangtho hun zong hi. Tua ahih manin ah, Kha Siangtho i nasep ziate nakpi takin i theih ding pen eite hong it Jesu Pasian in ah hong deih hi. Tua ahih manin ah, Pasian Kha Siangtho i sep, Pasian Kha Siangtho i ompih, Pasian Kha Siangtho i kalsuanpih, Pasian Kha Siangtho i sep, Pasian Kha Siangtho i zat hi napi in ah tel lo a i pau khak leh pen lauhuai mahmah hi. Tua pen Pasian bang tawh hong hilh hiam cih leh, Lungdamna Mate lian 12, a neu 32 hi in ah, tua na sim suksuk le uh cin no zong tel toto nu teh. In tua sungah bang na gen hiam cih leh Pasian in mihing tapa langpangin a gensiate a mawhna uh kimaisak thei ding a, ahi zongin Kha Siangtho langpangin a gensiate pen tu hun a kipan a tawntungin a mawhna uh kimaisak lo ding hi ci-in ah na gen hi. Tua ahih manin ah, Kha Siangtho langpang cih tak ciangin ah bang dan hiam cih leh, Pasian Kha Siangtho i zat taktakte pen en i tel loh manin ah, hih pen a man kei, hih pen Pasian zat hi kei, ahi zong a paikhial hi ta hi, ahi zong Pasian sawl hi lo hi, Pasian gensak hi lo hi, ahi zong tua khit tak ciang dawimangpa zat hi, a khanen zat hi, man kei, a paikhial hi cih pen Kha Siangtho a langpang, Kha Siangtho a gensia na ci hi. Tuate pen a mawhna uh kimaisak lo ding ci hi. A tawntung ci hi. Tua hi ciang a lauhuai mahmah hi. Kampau pen a kidophuai mahmah thu hi. Tua khit tak ciangin ah a nihna bang hiam cih leh, Lai Siangtho, Korin masa a lian 12, a neu 3-na ah a ngaihsuthuai mahmah thu hi. Tua sungah bang na gen hiam cih leh, Kha Siangtho i nasep zia pen a tuamtuam hi in ah tua sungah thupi khat hong lak hi Pasian in. Tua ahih manin Kha Siangtho in lam a lah mite in Jesu in samsiatna ngah ta hen a cih lohna le Kha Siangtho in lamlak kei leh kuamah in Jesu pen Topa hi a cih theih loh nading thu na theih ding uh ahi hi ci. Tua ahih manin ah Jesu pen Topa hi cih i gen theihna, i theihna, i up theihna, i san theihna pen Kha Siangtho i hong gen, hong pulak, hong theihsak ahi ve. Tua ei thei hi lo. Pasian mahmah in ah hong, amah mah in ah hong genkhia in hong pulak ahi ve. Tua hi in ah Jesu pen Topa hi ci-in ah i theihna, i upna, i sannate pen Kha Siangtho i hong gen ahi ve. Pasian pen Kha na ci hi. Tua ahih manin ah Kha Siangtho pen Pasian hihna le Pasian pianzia hi in ah Pasian pen amah le amah hong kipholak in hong kigen kikik cihna hi. Bang hang hiam cih leh Jesu pen Topa ci hi. Topa pen kua hiam cih leh, Mosi kiangah Pasian in ah hih banga na gen hi. Paikhiatna a lian 3, a neu 15-na ah na gen hi. Pasian in Mosi kiangah hih thu Israel mite tungah gen in, Topa na pate uh Pasian, Abraham Pasian, Isaac Pasian le Jacob Pasian in note kiangah kei hong sawl hi ci in. Hih pen keima min hi tawntung ahih manin kei pen khang tawntungin phawk ding ka hi hi, na ci mawk hi. Tua ciang Topa pen Abraham Pasian, Isaac Pasian le Jacob Pasian, Israel Pasian, Emmanuel Pasian, Jesu ahi hi. Tua ahih manin ah Jesu pen Topa hi ci Kha Siangtho in ah hong theihsak kei leh kuaman thei zo lo hi ci. Tua Topa pen Pasian taktak khat bek om pen na ci hi. Tua ahih manin ah Jesu pen Topa Pasian, am Pasian a i up ding i san ding pen kisam hi. Lai Siangtho in ci hi, hih pen Kha Siangtho i gen ci hi. Kha Siangtho i gente pen i nial leh a lauhuai hi. Tua ahih manin ah, Jesu pen Topa hi ci Kha Siangtho in ah hong theihsak ciang bek in kithei hi ci hi. Tua Topa pen Pasian taktak khat bek om pen hi ci-in ah Mosi kiangah Topa in ah na kipulak in na gen kikik hi. Kei pen a nungta Pasian taktak khat bek om pen hi ci-in ah Mosi kiangah na kigen hi. Abraham kiangah zong na kigen hi. Abraham kiangah Topa kilang in ah kei pen vanglian Pasian ka hi hi ci-in na kigen hi. Tua mah bangin ah Jacob kiang zong na kilang hi. Kei pen na pate Pasian, a nungta Pasian Topa ka hi hi ci-in ah Topa na kipulak ngiat hi. Kei pen a vanglian Pasian khat bek om pen hi ci-in na kigen ngiat hi. Tua ahih manin ah, Jesu pen Topa hi. Tua Topa pen a nungta Pasian, am Pasian khat bek om pen hi. Tua ahih manin ah Jesu Topa pen a nungta Pasian ahihna i up ding i san ding kisam hi. Topa Jesu pen a nungta Pasian khat bek ahihna thu i up ding i san ding kisam hi. Tua Jesu pen Topa hi ci Kha Siangtho in hong hilh tak ciangin a kithei pan hi ci. Tua kei leh kithei zo lo ding hi ci hi. Tua Topa pen Pasian taktak khat bek om pen na ci hi. Pasian taktak khat bek om pen, thum om maw, nih om maw, khat om maw ci i theih nop a leh James a lian 2 a neu 19 na gen a. Tua mun ah bang ci na gen hiam cih leh Pasian khat bek om hi ci-in na um hi. Tua pen hoih mahmah hi. Dawite nangawn in zong tua bangin um in lau in ling deldel hi na ci mawk hi. Topa in ah kei pen a nungta Pasian khat bek hing ci na gen hi. A dang Pasian om lam ken thei lo hing ci hi. Tua pen koi mun ah na gen hiam cih leh Isaiah sungah na gen hi. Isaiah a lian 45 sungah Topa mahmah na kipulak khia hi, na kigen khia hi. Tua mun ah bang dan a na kigen hiam cih leh kei pen Topa ka hi a, a dang kuamah om lo hi. Keimah in khuavak le khuamial piangsak in a phanate le a sianate ka piangsak a, hih nate khempeuh a bawlpa keimah Topa ka hi hi ci. Isaiah a lian 5 a neu 6-na panin simsuk leng hang, kei pen Topa ka hi hi, kuamah dang om lo a, keimah sim loh Pasian dang om lo hi. Nisuahna lam pan hi ta leh, nitumna lam pan hi ta leh, kei sim loh a dang om lohna thu mite in a theih nadingin nong theih loh hangin a kisam thahatna nang ka hong guan hi. Kei pen Topa ka hi hi, a dang kuamah om lo hi ci hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu pen a nungta Pasian khat bek om pen hi, a dang Pasian dang om lo hi. Tua pen Topa ci a kammal tawh man ci hi. Jesu Topa pen a nungta Pasian khat bek om pen hi. Tua pen i up ding i san ding kisam hi. Tua hangin ah Jesu sihna panin hong thawhkik tak ciangin ah Thomas in ah Jesu kiangah bang na gen hiam cih leh, ka Topa, ka Pasian ci-in ah a khut mapawnte lawngin ah, a pangpi pawnte lawngin ah, a khut tawh lawngin ah, a mit tawh a muh tak ciangin ah um pan hi. Tua khit tak ciangin Jesu in bang tawh na dawng hiam cih leh, nang nong muh tak ciangin ah nong um pan hi ci. Kei hong mu lo napi in hong umte adingin lungdam huai mahmah zaw ding hi ci-in Jesu in ah Thomas kiangah tua bang na dawng hi. Tua tengah nungzui 12te le nungzui honpi khat om khin zo hi. Tua lakah Jesu na kilangin tua bangin ah amah a zui, amah a umte kiangah Jesu in kei hih dan ah hong um un ci-in na pholak hi. Kei pen Topa Pasian hing, a om Pasian hing ci-in na gen khia hi. Topa Pasian, a om Pasian khat bek om a, mi pawlkhat i ngaihsutna le a genna ah To thum Pasian ci hi. To i cih pen Pasian khat i cihna hi-in ah, To nih ciang Pasian nih ciang, To thum i ciang Pasian thum cihna hi-in ah, To thum om hi leh Pasian thum cihna hi-in ah, To thum om in a kigawm ciang khat pa ci hi. Jesu in ah To thum om hi leh pen a nungzuite kiangah na lak ding ahi ve. Koi ah na lak ding hiam cih leh, Lungdamna Johan a lian 14 a neu 4-na panin na simsuk deuh cin tua sungah nakpi takin ah kitel mahmah, kician mahmah hi. Philip kiangah gen hi. A neu 8-na panin na sim leh, a tom a sim leng hang, tua munah pen To thum om hiam, To khat bek om hiam cih pen kitel hi. To khat i cih ciang Pasian khat cihna hi pah hi. To nih ciang Pasian nih, To thum i cih ciang Pasian thum. Tua thum gawm i cih ciang, thum i cih ciang Pasian thum om in a kigawm ciang khat pha i cihna hi-in ah, Pasian thum om hiam, nih om hiam, khat bek om hiam cih pen i tel nop, i theih nop a leh Pasian kammal en ding hi a. Tua sungah Lungdamna Johan a lian 14 a neu 8-na ah Philip in ah Jesu kiangah dong ahi. Tua ciangin Philip in, Topa aw, ci ahi ve. Pa hong lak lecin ka lung uh kim pah ding hi, a cih leh Jesu in, Philip aw, hih tan vei omkhawm khin napi kei hong thei nai lo lai na hi hiam? Kei a hong mu khinte in Pa mu khin ahih manin bang hangin Pa hong lak in ci thei na hi hiam? Na ci mawk hi. Tua hi ciang Jesu pen Pa Pasian khat bek ahi lo bang hi zenzen le pen Jesu in Pa Pasian khat bek om mai hi hi ci-in ah lak ding ahi ve. Ahi amah bek Pa Pasian ahih manin ah, Jesu bek Pa Pasian ahih manin ah, aman zong a lah ding dang thei lo. Den a gen dan mah Isaiah a lian 45 a neu 5-na le 6-na, kei pen Topa ka hi hi, kuamah dang om lo a, kei sim loh Pasian dang om lo hi ci. Tua ciang Jesu pen Topa hi, amah sim loh Pasian dang om lo, aman thei lo mawk ahih ciang bang hangin a hong dong na hiam, bang hang hong thei nai lo na hiam, tam vei omkhawm napi in ci mawk ahi ve. Tua hi. Tua ciang To thum, thum gawm cih khawng om peuhmah lo hi. Khat bek hi Pasian. Tua khat bek pen vantung panin ah leitung hong pai hi. Vantung panin ah leitung hong pai ding thu pen Isaiah a lian 9 neu 6na na gen hi. Tua khit ciangin a gensa bangin a leitung hong pai hi. Tua mun, tua pen koi tengah na om hiam cih leh Lungdamna Johan a lian 1 a neu 1na panin a neu 18na sung na simin tua sung om hi. Tua khit ciangin ah leitung a hong tunna thu koi tengah na om hiam cih leh Lungdamna Mate a lian 1 a neu 20 panin a 24na sung na enin amah min ding Jesu kiphuak ding, amah min ding Emmanuel, Emmanuel khenna in ah Pasian, eite tawh omkhawm Pasian ci hi. Tua ahih manin ah Pa Pasian pen leitungah mihing pumpi tawh hong pai hi. Mihing pumpi tawh hong pai tak ciangin ah mihing pianzia khempeuh hong nei a, mihing pianzia khempeuh hong zat kul hi. Tua hangah Pasian Tapa, mihing Tapa hong kici hi. Tua ciang Pasian Tapa a sangte in ah pen Pasian pen mihing bangah hong pai, Pasian taktak khat bek om pen leitung mihing a hong paina thu a um a sangte cihna hi tua pen. Tua hangin a nuntak tawntungna ngah hi ci. Bang hang hiam cih leh tua Tapa pen Pasian taktak na hi mawk hi. Tua ahih manin ah Jesu in ah a nungzuite kiang bang na gen hiam cih leh, Lungdamna Johan a lian 14 a neu 7na, note in kei na hong theih nak uh leh ka Pa zong a thei na hi uh hi. Tua ahih ciangin tu-a kipanin Pa thei-in om khinta na hi uh hi, a ci hi. Denai sim a neu 8na en suk lehang Philip in Pa hong lak in na ci pah hi. Kei hing ci pah hi Jesu in ah. Kei hing, bang hangin ah hong thei lo, bang hangin ah hong gen na hiam, bang hangin ah hong um nai lo na hiam na ci hi. Pa Pasian a dang om hi leh Jesu in lak ding hi. Amah bek Pa Pasian ahih manin ah a dang Pasian dang om lo hi. Tua ahih manin Jesu in a lah ding zong thei tuan lo hi. Kei bek hing Pasian ci-in ah na gen hi a hi. Tua ahih manin ah Jesu i neih ciang, Jesu i theih ciang en kua thei kua tel hiam? Jesu in ah kei nong thei uh a leh ka Pa zong thei nute ci. Philip in Pa hong lak in ci. Jesu in kei pen Pa hing na ci hi. Tua hi ngaihsut huai hi. Na neih kha in ah Jesu kua hong gen hiam? Korin masa a lian 12 a neu 3na ah Jesu pen Topa hi ci Kha Siangtho in kuaman thei zo lo na ci hi. Topa pen Pasian khat bek om pen ci-in ah Topa mahmah na kipulak hi. Pasian khat bek om hi ci-in ah James a lian 2 a neu 19 na genkhia hi. Jesu pen Topa Pasian a, Pasian khat bek om pen hi. Tua pen i up a i sang zawh nai kei leh limtaka thu i nget a i dot ngiat ding kisam hi Jesu kiangah. Lai Siangtho sim pha ding hi a. Mi hong cih bang cih tawh pen up ding le up loh ding thu khat in ei ngiatin Jesu i dot ding le Jesu kiangah man maw man lo cih i theih ding kisam hi. Tua ahih manin ah i pilvang ding kisam hi. Tua ahih manin ah Pasian Kha Siangtho i zatte pen i gensiat khak tak ciang, i langpan khak ciangin ah a tawntung a i mawhna kimaisak lo kha thei hi. Ngaihsut huai a pilvang huai hi. Kha Siangtho kinei napi in ah Kha Siangtho i neih Kha Siangtho pen kipil mahmah in ei kipil lo mawk kha thei zaw hi. Tua ahih manin ah Pasian Kha Siangtho a nei khat pen a pil veva kei zong amah khop khat pen pil hamtang hi. Tua kei leh pil veva hi. Tua kei leh a laihawl a leng hi. Nam thum hi. Hai veva cih om ngei lo hi Pasian Kha Siangtho neite in pen. Jesu zong thei hamtang hi. A telsiam ding, a ngaisiamte ahi zongin ah, lunghiang lo tak le picing takin a ngaite ahi zongin ah, a um nai lo, sang zo nai lote ahi zongin ah, ei ngiatin dong ding hiam? Jesu dong ding hiam? Jesu na dong hi. Jesu aw, nang pen Pasian taktak khat bek om pen na hiam? Tua kei leh a dang om lai hiam cih na neih Jesu na dong aw. Thu na ngen a na dong aw. Jesu Pasian thupha pia hen. Amen.